Kuprene sanget dedayan mangunang surak. Malah selo-selo. Aja Melayu, antos akena punang Kurawa. Yan mangkana, angucap anantang-nantang punang Birawa ning pinggir gua. Ya. Usak suarane jalma dende umagi bagi kemayangan nantang sing mula niki, yan mangkana aja Melayu. Antos akena punang Birawa. Oh. Alamane ketinggalan bingung oleh. Ana malih ketinggalan bingung ulun iki. Wong rare alit andap kalintang tekuk anom rupane itu siapa kang sinambat. Lan Ambil itu joget benar kopang. Niki, nang mira. Nya. Aduh, deh. Tatami anyar. Pakarane ketuane prapta wonten ing pinggir inggih. Bagi wistara Bonang Birawa. Ini sing ana niki mau. Ini Paulus Bonang Birawa. Katanya, apang Punang Birawa kalintang asih kelawan sira inggih Punang Birawa. Yan mangkana becik tututan Punang Birawa, pamu seka saking sejeroning ul. Apang Punang Birawa, ana sok agak kelawan atmajane sang anak ratu kang kadang aku. Kata dengar. Aja akeh hanujar, tatami anyar. Yan mangka, yan mangkana. Becik tututan Punang Birawa, pamu saking sejeroning ul kang kadang apa, tatami anyar. Lumayan nih, Ceh. Lumayan, Ceh. Apa usak suarane jalma pagi-pagi kemayangan lur teteng angkedi. Becik kita aja ngucap mundur. Ajar. Telepon. Ih, karo kopai rasa ngaten lawa. Apa isang lawa? Pegat. Bunuh, apa? Masih mengiak, lekas aja. Ingkang katon ada jroning diri. Sandal lu coba. Masih mengguli. Hei, mula ngesiaq nah dia. Araq ngesiaq nah dia. Cakap itu ati nah nanya wali aja. Tau kata. Hei, kamu malu adi. Malu masuk. Malu puncak. Tawang, tawang, disuruh. Pengaratan bayano. Anak kedua ratu lewat timur. Ndeq serasane kenawa. Bosku. Betul-betul mengadil waktu. Super lagi bener batu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kenapa mantap jalan batu. Wan tega mama. La ilaha illallah. Cukup buat sendiri aku. Kenapa tuh serangan kuda? Malu anten kan. Selangan lu jadi aja doro. Enak ini dagang kuda lah. Kuwi bangun nak kuda wone wone tetu-tetu. Ini ngerang diri dengan nina-nina aja. Ngarang. Wone wone kuda dia. Wah, jadi dia. Kenangku ke kudu kuasanya kon aku jaga jaga prek kudu gus tadi mampu. Ayo mampu. Angkat sesuatu, pada kudu dadah bodoh diri. Wah, ini sebenarnya nih. Sampai kok. Kan, sekolah. Aku ribet, atau lo, lo. Kadang kesemua ayam itu jadi kau. Kau nggak salah. Hei. Terus siji nih tadi. Kak ita ita dak tua dak tua aja. Apa iya walau aja. Toko sini dekat ini kan. Anjing mudi. Kusel akan di dulu kau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalam, assalam, Rasulullah. Assalam, la ilaha illallah. Nabi kau nampak. Hei. Aduh, ketemu dia. Wah, kubuang, ketemu dia. Hei. Cara kita wayang udah gede. Aoq, tak ada wir. Aoq kan. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bismillah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha. Ada betul kan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul huwallahu ahad. Sudah juga sudah. Iya, udah jauh. Ada di sini kau ni. Hei, bini ni, apa? Aku bini gini. Aoq, akat telu warung kita. Allah ruang dari Allah halwat. Ya, aduh, ya. Aduh, ya. Allah dari Allah halwat. Hei, awak lah kada ya, dia. Saya tahu menjadi juga oleh kalian. Hei, jelas, Adi. Oke, bareng Patih Putrawana. Aku masih hujan satu semua ya. Taek, adik, taek. Silakan, adik. Hei, gerak aja. Siap aja. Taek, lagi taek, lagi. Lamun meno bagus La ilaha illallah. Nah, jenenge dia taek dari jauh. Jari ke sini selesai kali kadang mereka tadi mau bangun ya. Kalau nanti sini, kalau anak sidah lagi, baru boleh ke lima ya. Terus selekat aja, dua selekat aja ya. Apa kon keserali? Aku gagah, terluka. Iya. Kakak Bina aja, gagah, ganteng aja. Wah, gagah, wah, ganteng aja. Iya, dia. Dia kuat. Aduh. Kan, aduh, pikir semua kakak lu berapa sudah ya? Hei, ini kakak dulu tahu semua tadi. Hei, terus kakak ni tali sini wale kali ya. Tahu tali sini, oh, foto aja. Oh, foto tanggal berapa semua lagi ya. Hei! Terima kasih dia. Satu, dua, tiga, sudah nanti kita dia. Nih, tadi saya angkat saya oleh dia. Awas. Tuh. Tuh. Coba, kenapa, Bang? Kamu gitu. Hei, taek, Adi, taek. Ini jam satu jam lain kangen ini juga aku sini sama lu, Bang. Bang, Bang, Adi. Ento taek kenyur kadiau. Yen tidak langsung sang nulung kakal kawin Dewi Jatuh sini, Arya. Nanti maka sida gua ada orang kenalnya aja. Saya kora isi muka contoh aja ya. Oke, maka dia akan putus tali sini lari. Hei. Saya bukan kampung sini ada saya aja. Pakai, pakai si Anto aja. Nanti mereka sini buat Anto aja. Dia udah saya aja. Nanti mereka sini kakak udah tadi tadi. Nangis deh, kakak dia. Wah, Anto aja. Salah lagi. Hei, wah, nangis saja. Kakak ada yang nangis, mereka toke. Kamu, suhu, kamu ketawa dari. Hei, dia mana salah ya? Ada nesel lah, ada ya. Mana dia nangis? Aduh. Lalu pikir deh, pikir keluar ada sini Ali. Awan. Naga nakasi desa kamu itu sekarang itu baru sini aja. Hei. Lekah. Wes rasa kesuahan. Nyertakan kesuahan, sualangan. Udan dadi nane. Eh, bisa gitu. Bisa sudah, Lon. Eh, sudah mati dulu. Nah, jadi kasih wadah ada nanya. Sebagus terleka, terleka, jok, betul lagi, keluarganya ada. Hei, saya tidak ke sini wadah, wadah kalian. Pasti orang sebut kadu wali dan seru di sini aja. Hei. Woi, anak punya dia. Anti. Jadi kita sini, dan nunggu tak hari itu, kita sudah ganti sini aja. Hei. dikasih lah ni Arya. Pada ketandukan lo si Arya.